Minu nimi on Sirje Medell, ma õpetan Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemias muusikaosakonnas ja tänase tunni teema on Händel. Kõigepealt ma plaanin viia läbi väikese lühikese loengu Händeli eluloost, seejärel rühmatöö, kus nad tutvuvad Händeli kohta kirjutatud artiklitega ja proovivad neid analüüsida ja mõtestada. Eelviimane osa tuleb rollimäng, kus on peegeldusfaas, kus nad tuletavad meelde tunnis õpitud ja lõpus siis tagasiside, et mida nad õppisid ja mida nad sellest tundsid. Tere päevast! Soovin teile kõigile head Euroopa aastapäeva. Küsin, et kas te teate juhtumisi, kes on Euroopa hümni autor? Ei ole. Pakkuge veel. Beethoven. Ja mis selle hümni nimi võiks olla? Õige. Oodhümnile siit. Lihtsalt olid esimesed pakkumised kohe. Kuidas te ennast Euroopa kodanikuna tunnete? Teadlikult kasutasin tänast tähtpäeva, et kui palju nad seostavad sellega, et mis neil üldse kerkib esile, millised mõtted ja et kas nad on mõelnud selle peale, millises kontekstis nad praegu on, millises keskkonnas, millised eelisid see annab. Inimestel on ju mingid varasemad teadmised ja selle diskussiooni eesmärk ongi kõigepealt häälestus, õpiprotsessi ja teiseks teada saada nende varasemad teadmised, millelt ma saan luua arutelu teemal, millest me täna räägime. Ja tänane Euroopa tähtis tegelane, nagu te ise juba näete, on Georg Friedrich Händel, Euroopa suurkuju. Kui te nüüd gümnaasiumis õppisite ka siin ülikoolis, mis teile meenub esimese asjana Georg Friedrich Händelist? Barokk äkki. Kuidas? Barokk äkki. Barokk. Seostub barokkiga. Teate veel temast teate? Palju inglismaal. Elas inglismaal enamus elust. Jaa. Vist väga palju, olles nüüd palju mänginud džässmuusikat ja popmuusikat ei tule Händel väga meelde. Aga selleks, et temast rohkem teada saada, siis ma jagangi teile sellised naljakad töölehed, kus te võite täpselt nii kirjutada, nagu te tunnete, mida te minu kuulete praegu. Pange kirja. Esimene osa on lihtloeng näitismaterjaliga, kus üliõpilased siis mind jälgedes saavad täita ka vabas vormis oma töölehte. Siia ma olen teile kirja pannud niisugused kõige olulisemad aastaarvud. Kui teile meeldib, siis jätke nad meelde, kui ei, siis lihtsalt on hea vaadata, et kuidas ta oma eluperioodil on kusagile liikunud. Eeltöö on endal päris suur on vaja ära teha, et pean ütlema, et ma mõnikord ka harjutan tunni läbimist sellest, et näha ka eemalt, et kuidas see võiks mõjuda. Ta tahtis ikkagi kirjutada seda, mis tema hing ihaldas ja tema hing ihaldaski kirjutada ooperid. Ja kui ta jõudis Inglismaale, siis ta esitles ka oma esimesi ooperid, mis kohe võeti suure vaimustusega vastu. Ja kuna ta sai ka Inglismaa lõukonda, siis esimese teose ta kirjutas kuninganna Annele tema sünnipäevaks. Näete, kuni 40 ooperit, nüüd te võite siis oma päikeserattad seal kirjutada, et need on põhilised, mida veel mängitakse. Ma küll juhin tähelepanu antud asjadele, kuid samas ka ma jälgin, et mida ja kuidas nad täidavad töölehti, et me oleksime ühel lainel. Seejärel muidugi siis illustreeriv materjal, et muusika kuulamine, fotod ja nii edasi. Ma usun, et tänapäevas maailmas väga, ja ma olen ka kogenud seda, et väga palju siiski üliõpilased ei loe kriitilisi artikleid, või kui siis väga pealiskaudselt. Ja kuna mu järgmine idee oli minna just kaasaega Händeliga, siis ma meelega valisin just neid artikleid, mis kirjeldavad Händeli loomingut kaasaja võtmes.
ja palun teil need artiklid praegu läbi lugeda. Ja eesmärk oligi, et nad õpiksid, kuidas kirjutatakse kriitilist artiklit või siis konstruktiivset artiklit, kuidas on kirjutatud intervjuu ja mu eesmärk oli ka see, et läbi küsimust, et millised mõtteid see tekitas nendes. Mida teie Lõik rääkis? Mina lugesin, siin oli peategelane, öeldakse, et dirigent. Et teda oli kiidetud kõige rohkem ja oli kaasa öeldud, et Andres Mustonen oli siis see dirigent. Et tema on juba ainuüksi see inimene, kelle pärast tasub seda ooperit vaatama minna. Kui te olete näinud Andres Mustoneni esinemist, et sellist väga kedagi külmaks ei jätta, et ta on äärmiselt liikuv ja aktiivne. Mulle meeldis just see, et oma sõnadega pidi pärast selle kokku võtma. Et see tähendab seda, et sa pead uuesti selle teksti läbi käima ja kuidagi, kui sa juba ise seda teksti nagu väljendad, siis ongi nagu juba sinu seest ja sul on juba selle teadmised tekstist juba olemas. Mis tunne sul oleks, kui sa loeksid oma kontserti kohta näiteks sellist arvustust? Oleks just natuke pärssi, kui mul on tulnud mingid huvitavad ideed siduda natukene eesti keel, siis tuleb ütleb üks, et ei sobi üldse. Kuidas sa inimesena käituksid sellises situatsioonis, sina kui muusik, sina kui inimene? Eks ma alguses kurvastaksin. Tegelikult ma ei tea. Ma ei kirjuta ise muusikat. Kui ma võrdlen oma kunstiga, siis ma oleks küll väga löödud. Aga samas see on tegelikult konstruktiivne kriitika ka ju. Ma olin isegi üllatunud, et nad leidsid endale artikleid huvitavaid seisukohti, et millele nad ei olnud varem mõelnud ja et kuidas oli artikkel kirjutatud, et ma olen hea meel, et need mõtted, mida nad avaldasid, et need olid nii ausad. Ja nüüd tuleb üks väikene rollimäng. Ma jagan teile ülesanded. Taavet, kas sa sooviksid olla täna meie peategelane? Ei soovi. Kes sooviks olla meie peategelane? Karmo, kas sina oleksid vabatahtlik? Ei. No siis ma toon sulle sildi. Nii, ole hea. Nii. Sulle annan ma selle siin. Tohib. Ahah. Nii. Laura. Palun sulle selles. Kui ma selle metoodika välja mõtlesin välja, ma ei tea, võib-olla keegi seda veel teinud, aga et siis ma just kujutasin ette, et nad peavad hakkama vastama, peavad hakkama mõtlema, nad peavad, et isegi kui ta hetkel ei mäleta või kui ta oli näiteks tunnis mingil põhjusel passiivne, siis ta on sunnitud aktiviseeruma. Kui Sirje ütles, et nüüd hakkame seda tegema, siis sa kohe mõtlesid, et nii sa pead selle materjali kohe uuesti nagu läbi sünteesima, mõtlema läbi, sul on erinevad rollid ja kuidagi kõik tuli uuesti meelde. Nii, kõik me paneme, et istuma, kõik Hendrik kuulevad näevad. Nii, impressaari, ole hea, tule palun siia kõrval. Mõelge läbi oma küsimused, mis oli täna tunni teema ja alustame. Mul on teile rõõm teatada, et täna on teil külas Georg Friedrich Händel. Tervitame. Ja impressaari on siis abiks härra Händelile vastamaks juhul, kui härra Händel jänni jääb, sest härra Händel võib-olla väsinud lihtsalt pikalt reisid. Kuna te olete kirjutanud juba 40 ooperit ja neist on juba kuulsamad ka, ehk siis välja juba kujunenud suuremad hitid, kas teil on nüüd ka näiteks mingisuguseid küsitavusi, kui te kuulate neid oopereid, näiteks Julius Caesari, et kas teil on vahepeal tekib tahtmine, et seda kohta võiks natuke muuta? Tegelikult on ta tervik. Kui tuleb idee, ma kirjutan uue ooperi. Ma olen elujooksul jõudnud väga palju kirjutada, kantaate, kontserte, oratooriumeid, need tulevad iseenesest. Tuleb idee midagi muuta, et ma ei hakka vanat asja muutma, vaid võtan uue tühja lehe ja hakkan otsast peale kirjutama. Et nüüd tulles Julius Caesari ooperi juurde, et siis mis emotsioonid neist tekitab see, et te teate, et peaosa täitja on naislaulja hoopiski?
eelkõige kõige suurem eesmärk oli nüüd ütleme see peegeldusfaas, et mida nad jõudsid õppida, millised mõtted olid ja teine suur just see roll, et tunnetada, mis tähendab olla küsitatav, mis tähendab olla küsimuste esitaja, et kas või nemad ka tulevased muusikud, et kes võib-olla satuvad sellisesse rolli, et õppida neid erinevaid rolle tunnetama. Et isegi siis see, et kui palju nad siiski õppisid selles protsessis, et mis on nagu esimesed asjad, mis neile meelde tulevad. Mille tõttu otsustas Hendel kasutada tulevärgi muusikas sepahaamreid? See oli väga lihtne. See oli väga lihtne, kuna meil oli vaja saada natukene finantstoetust ja parasjagu oli meil üks tuttav, kellel oli vaja saada reklaami oma sepahaamritele, siis otsustasime luua teose, kus me saaksime reklaamida tema sepahaamreid. Ja nii saimegi luua muusikat. Laialivalguvus, see võib olla oht, et kui seda ei juhita ja võib-olla minnakse teemast väga kaugele. Et täna ma ka lubasin natuke sotsiaalseid teemaid puutuda ja just väikeste märguannetega või väikeste sekkumisega, et tõin ka teema juurde veel sügavuti juhtisin. Aga võib-olla liiguks siis nüüd siiski nende küsimuste juurde, mis puudutab härra Hendeli loomingut. Võib-olla kohe küsiks. Ma arvan, et sellest oleks võinud teavitada võib-olla tunni alguses. Võib-olla näiteks oma rollist, võib-olla kas või niimoodi, kuidas ma ütlen, salaja igale võib-olla roll kätte anda. Et siis see tähendab seda, et inimene või kes tudeng loengus osaleb, ta peab aktiivselt sellest osa võtma ja tegema endale võib-olla vastavalt rollile märkmeid, et mida tal pärast vaja läheks. Ma väga tänan härra Intressaaret, ma väga tänan härra Henderit, ma väga tänan teid nende küsimuste eest ja ma tänan huvi eest härra Henderi vastu. Aitäh! Aga tänan teid siia jääda. Kuidas te ennast nendes rollides tundsite praegu? Mida te sellest õppisite sellest? Et küsimusi hakkab küsima, siis võib-olla peaks ise kui seda tausta uurima, teaks millest küsida ja mida küsida. Nad läksid väga elevile ja nad ütlesid, et see oli neile selline uus kogemus ja kuidas nad kirjeldasid, mida nad sellel hetkel tundsid ja mõtlesid, et ma olen väga rahul, et see minu meelest õnnestus. Tuli meelde kohe keskkool ja põhikool ja need tunnid, et kuidagi see tunni käsitlus ja kuidas see algusest lõpuni on läbi viidud, et kuidagi põnevam, haarab paremini. Sirje Medel kasutas oma näidistunni aktiivseteks vahetegevusteks grupi arutelu, pressikonverentsi ja rollimängu. Kõik need aktiivõppemeetodid on laialdaselt kasutatavad paljudes erialades, sealhulgas ka tehnikavaldkonnas. Nad aitavad õpilastel aktiivselt analüüsida, kriitiliselt mõelda, hinnangut anda ja ülevaadet saada oma õpitust, samas ka loovalt suhtuda. Ja näiteks ka tehnikavaldkonnas nii rollimäng kui pressikonverents on täiesti efektiivselt kasutatavad meetodid. Näiteks võib olla ka jaotatud rollid, et üks on ehitusinsener, teine arhitekt ja siis lepitakse ka eelnevalt kokku, kas vaated on vastakad või lihtsalt argumenteeritakse mingi teema ümber ja lõpuks võib paluda ka üliõpilastel selle kohane artikkel kirjutada.